Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap ke mi a kardom nang pachur iglo kardom Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha Aron Repen 34 because alongli Bihari Akhai Cheraide Nijang Karbi Anglong Kiparlo Kopili constituency Arlo Kiruni Girls High School alongli 34 because Kechekebe Aswatum Aron Repen Cherai Bor Ide Pai Paya Chiklo Nipai Sirkep Ninkan Suri Hinira Inkoira Phoani Kopili constituency Arlo Kiruni Model Hospital Adung Head Kiruni Girls High School Kikim Jipu alongli Aron Repen Kechekebe Aso Mati Bihari Akhayatum Cherai Bor Isi Hem Kachikim Tin Rong Ranglo Bang Swajok Ongdung Social Organization Atum Chingrum Si Dongkamukam Revenue Circle Office along Humri Dampen Angton Longle Apai Mate Sitha Alo One Pen Keche Aso Atumaphan Karjupanahut Keche Aso Atum Kache Thagdun Aronalo Thangnapta Ave Lapen Pata Pusitame Ave Pusi Ningjepo Sonsi Bangso Kiruni Girls High School alongle Council Pen Kepekpon 1985 Aningkan Pen Pekpon Pusi Revenue Circle Office along Kelongpon Alo along Tokdak Keduajo Ongdung Asongatum Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Bom MP MLA CEM EM Atumaphan Chuning Ripo Prabjin Pen Revenue Circle Officers Atumaphan Bangso alongle along Adim Aklong Nang Palang Nang Chiaphan Chuning Ripo Lapen Council along Pusitame Memorandum Sitame Kipi Chiaphan Chisik Dinglo Lapen Prabjin Pen Eviction Vek Nang Jipusi Perang Kia Tengno Ning Jepo Keruni Pen Kam Singdera Report Karbi Anglong News Channel Tumen RD Ken pon option avesi nili tumdak penang song tum chelang si thurtak si dongkam mukam circle office damen si tumdak angton address map hai kaddo tum long address map kaddo long lada kelong ting pulotang ladak bangke dak number 5 6 and 5 7 and 9 laso dak number ting bala dak do tiplo temen non lada kedo bangke ningkan hikep hokep lo dak kedo dak bangke ang ton kece sunda bang non building achi kim non cheng danglo nalu tum lain khame building achi kim cheng danglo hem kachi kim chepat he danglo hem rit kachi kim chepang tui danglo hala puson dakang theklong rong si jasemet pet bangke khe phan kapin rem khe phan ke lang slet bukali the arona teng pen pulo tum komane khe phan ke lang slet nangi pugmane pen khe pen kachi thinge che chok nai bhalo takali the jasemet pe aron si do koklo pot aron se nang pin chok school kim long le ro kasai kim long le ajani ke na anta le tu bijok ke ajani bang hem kap ke ko kim lo la si lo to pata India ka chariye abang putum aron atengkan Supreme Court se tami aron order tum aron order tum ka along tum aron atengkan Puthot Ningchirui Donangchi Puajok Emina Karbi Khe Hijan along Kelele Kichokchi Adim Anke Chepakeng Pon Siroi Chethan Pon Siroi Nang Jipu Kamatha Ponajok Rup Singh Kiling Lapen Bisnu Terang Alang Litum Banghini Tame Mesen Alamthi Phirang Kya Thengno Than Paklar Ponlo Hawar ke Hadel Eke Parlopon Nomati Constituency Doboka Krongpli Atowar Kachetok Pon National Highway Flyover Ari Thaikroy Langso Ramhansi Arong Ningkan Hini Soselo Hadak Non Kedobom Arat Adonaphai Kadokawe Don Plikep An Sose Adon Doji Lawson Si Patumi Alamki Keklang Rokajok Rup Singh Kiling Ahin Pen Sam Singh Han Siaphan Puthot Ke Pontang Apaya Bang Ahem Nangchet Honlote Choklo Pusi Than Pachini Ponlo Chethandam Sinang Hadak Muslim Mate Mia Akhaya Tumpen Kedo Chehoi Lok Penajok Penang An Bi Hanwe Chainong Kilo Piver Penajok Hem Kachukim Tang Abiri Abitung Apai Antame Akanahok Penang Antame Dolo Lapen Nampi Habira Ingnartame Kapanahok Pi Dolo Hadak Kachoboche Arada Tumpen Penang An Akisung Chetong Nanglo Lapen Hadak Ahawar Arniwangta
dikharu alangroi sangti ki phur atum katang nak pikpenajok anarlo pachimit mi pinsi towar hilik buk anta gari chehelat kedam un etame akisung chetong nanglo lason si pini lethotame committee atumpen adimaklong an kahumri dampen thekdam long si patumi alamte keklang rok aphuthak puthot rupsing kiling alangli hem along kang paitang apai ahem atin anta pang thek thek the atum kepon pilapajok adim an chihumri damlo lapen samsing hansi abangta arit hidijai along sokki itang along pai pon pidet pen puthot rupsing kiling ahem an nangche thonlote choklo pusi alangli hin pen pherang ke athengno nang chuning ridun athema kar juatum pasik sak pik penajok penang an hadak arwaratum chetong nanglo lasi ilitum karbi akhai hijanle chinghon seroi rete anut kapregatum ke nang chinghon dundelo pusi lamthe pachini ponlo tangte alangli rupsing kiling kachethan alam thele angton pen langpon ik sinang dong mukak pen ren sing kiling report karbi anglong news channel angte pini nali menu son te nali gopia aku thak se pini dang nali hemanga chi humri la nili hala nili hepen panik silam amla bang la da du rai tum ting la pen jera hai hu nang tok pipon et nang hu pipon et alam sin nili nal tum hat pini media tu penang nang chok kapon nang ko la tige lan chelot te nali tum la mula so phi nali tum yong se la so apai pen la ting yong se mo phi plok tum bom te nali tum ko son ma thai la bang ke kadang we kar bisalang do rat same nili ben ke nang lang nang ni nili ben chunu nili te non ba nali tum sam jin ben si bu puang pong da pini po ga di nili ben ke la pi bang ke la da du rai tum si ke pon pu ang ke ang sak ben khobor ke lang tem ke ni dak adu rai dak ke do bari matung la ram han se pomone si ni kadang ko bela jera ke plok kadang ko bela ting plok pon dala si pon si khobor adu la ama sini lihin pen lalu kan media kan naju kanang toke alam tigilan men ko son lo nili ben rup sing kiling to te dak nang li thai kroi lang so man te alo dia tia long nang li long le gi mi ha ki me long nang li long le do pu ke la so dem long nang li nang chi humri ke bang pen ko son lo tu mi lo humri ke wang mane nili ke la chiklo yon ke wang we pen mane la nili pai ting hai huyan da ang plok pipon esi jo la pai da nang pipon esi la dak dakไม่ท่าด้วยมองสินางชิงไก่หลายให้เราไปจ้ะนี่ต้องไปกันว่าเราไป แกนนแกนางลีกินเป็นแกมันเนี่ยบ่สอบไปบ้างนางลีลองนางจะถอนนางญี่ปุ่นออกมาไทยมั้ยอ๋อนี่ลีเกงซ้ำยินเป็นนางจะถอนโปรตีนนี่ให้มันทางละมาเว้ยเราเป็นทางละติงกุศลเมไอ้พาร์กเปียร์เราไอ้ผู้ปนเอลล่ะลังลีกลางผู้ปนบ้างผู้เม่นบ้างเกรามฮันซีบุษกูนี่เสียลังลีนางจะถอนจอยผู้ละแตงที่นี่ลีเห็นเป็นทางละมาเว้ยUnited Nation Organization pen peer thadang inglong aso mati khai so atum arnipu ke hokpon tanga tengpen karbiang long sita breakjam adi malong indigenous people day pusi talon ponlo pai paya chiklo ni phai sir keparni west karbiang long dongkamuka malongta United Nation Organization General Assembly pen kapithik pontang pai pai ni phai sir kep arni lote indigenous people day pu arni hokponlo lasi patumi dongkamuka malongta talon ponlo labangso indigenous people day katalon ponahut breakjam ratchari asong lapen hamphanga song sitame chingrum petpensi west karbi anglong dongkamuka malong talon ponlo labangso indigenous people day katalon pon kachepater pipon ASDC pen sarsing ingleng lapen hamphanga song pen lit songrong par alang litum chepater pipon si ke ongdum arat atum pen indigenous people day arni talon ponlong pemilo sonsi karbi anglong news channel asai hem along nilitum apherangke kam singdera baskarongpi atum pen bierta nangpali 9 August la banke UN General Assembly pe namasi pir thang kang long ke do jase me kheiso barim
but indigenous peoples putuhan kapanong PR nilo pen ke UN General Assembly pen mata la so indigenous peoples day pu kapa arni ke hok panang ko ka bangal han lo pirthelo 700 million na population ng bong pen indigenous peoples ma daily tumuson kesu ke barim tumam kai bangke 5% total pirthelo kitu la si UN pen mata mat halo je la kesu barim matum ke ajutang jubat alama ki pinding support pen chenglok kadu ko biteng chulim sita ke tum aphai kompik la pen la tum pa phi ulang aposila so ke tum aphan rai kompi ni rai kompi pe plutang te aphai ke the tum ke plang pa phrang tum ke thek pa phrang a khai ke the tum la ke so tum along le thelang cherai pi depo ani marokom jutang jubat aphang no pi deji la pen gala to political rights pen chenglok social culture kadu weta phalang no pi fg pu ajoine si pini UN General Assembly pen mata so indigenous peoples day pu bangke 9 August kani kan wangta irtheng kang ta palon pon ipan UN pen pangdak pon la si pini ni tum sita medak pena song ni tum chelang pen pini karbiang long sita me ke then naya ka tora bangke iri tum karbia khe tum mate la daga khei bari matum identity bangke pini katora thepik la soni tum theglong lo la sila so katora ke thei naya karon bangala hello je ang tan pen aron re pen wangsi karbiang long nang dohu ladak long le phelang pena ala tum aron re penang cherai pilo ladak beha be par nang klem pen chenglok pini bangke karbiang long karbia khe tum phan ka panong pi sek shidul arona teng pen ka panong pi thi pa political rights an sitame ang tana sutum pini bang penang nang ga dokhol dun la soi tum che theglong lo la si pini la bang so in the world indigenous peoples there ni pen masinili tum Karbiang Autonomous Council, State Cabinet, la pen ke India Parliament. Alu ko da bank ke Indian Judiciary phano samit tum kachin ripon bang la hanlo. Je la Autonomous Council, State Cabinet, India Parliament, la pen Indian Judiciary masitame kheso tum phan ke rai komji bang thuga alang tum arjap thi bekni la so khe tum phan pirtheng kanglong pirthe sining ruretik sitame la su kape du long klungji ron bang alang tum ot khibni buse tum sining ripon lo la pen pini ke the nai ni tum karbia khe tum kisunga ke phu bangke ni tum along le phelang bangke ang tan ben ke bang asu tum si pini peju pen nang cherai bom lo aron re pen dokhol bom lo 1959 la so Mikir Hill district la so long le aron settlement of land la so teng si tameda ke ang tan asu tum long le nam ta long le hem ta chikim long le dak beha be paran da nang klem long le la son an aron ke to kapasu ta du sita me pili tum che thek long lo la hai aron du ko phitami ang tana sutum pini ladak aron re pe tum long le philang cherai lo reserve forest long ta ning hangaling pantap pan phu bela tum dokhol lo la si non sta me ni tum dak pini ke bang ilam the bangela hen lo je la ke 1985 aning kan Karbiang Autonomous Council pen jasemet kheroni gal high school phan ke pek pon long le chiri thong ke bra pli la bang sa tres map lo mate allotment a pata kadug vedak sidulo sitame pini ni tum thek long lo la solong le long pusitame la no ni tu barja prong la ni tu andung long anta ang tan ben kewang akhaya tum sila solong leta aron re pen pini cherai detlo la solo taxi ko pli homosti non dak ni tu madung het dulang la banga soil conservation along le hala sitame aron re pen ang tan ben kewang khe tum si dak cherai detlo la si pini la bason 9 August ni tum Karbiang Autonomous Council ma chuning bil thoplo je dak kota chi op dong pen karbietum along le ang tanmen kewang aso tum nang cherai pidat la sonda do pik la sino da kheroni gal high school along usitame prabjin pen la da arore pen kang ni huba muluk to la tharle nei la pen ke da ko pihomosti long kheroni dung het ke do soil conservation along le long usitame ang tan pen kewang aso tum dak do hublo la tum phan tharle nei VGR pen chenglok forest land along ke do aron re pen ang tan pen war nang wang man nang do hub hala hai ang tan muluk to phan harle vek nai pusit pini nitum Karbiang Autonomous Council phana chuning rilo State Cabinet phana chuning rilo impen India Parliament la pen ke Indian Judiciary Assembly tum hin ma chuning ripon lo la si kadukawe la bang so eviction nai pa ka che songlong Karbiang long duan khei so barim tum anta chera bra pet nai ku phasri tum hin pe chuning rilo la pen prabjin pen la bang so long le long ke do Kheroni Gal High School long le long aron re pen ka chera bang pudu phan harle nai pe ga nitum Karbiang Autonomous Council phanta prabjin pe nilitum isi alu bangke pajir ponik po kardom
Hawar Karbiri Sunim Sorongaje Ingdeng Thong Kepraketom Katalon Ponchiapan Puluni Hawar Amaya Tumpen Tirikamamai Kisingpo Pai Pai ni Pai Sir Keparni Ada Por Pai Kep Malompen Tirikam Amai Kising Central Committee Atum Kapin Khada Tengsi Pai Pai ni Pai Inkoi Ansi Hawar Karbiri Sunim Sorongaje Tirikam amai keseng pon pajut pon etnang jipu kapin khada tengsi labang so ajai mek pini phuluni hawar amaya tumpen pini ingdeng thong kepraketom hawar karbiri sonim sorongaji ningkan surihinira ingkoira pho aparman dengkimo apamalong pini tirikam amai sengpon lo labang so ajai mek along aluhi Aman pen kacetong dun laki Haraghat MLA Dor Singh Ronghang lapen kiram tanga chiklo Edward kacepalong dun abang pi Sangpi Sabina Teron pi VDC Chairman Thuni Ronghang Town Committee Chairman Moja Singh Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Sar Singh Qatar Advisor lapen Kra KLA Man Kedo Kethekeding Atum Chetong dun si Mai RDP dun pen Mai ing samjin pen pajutpon labang so amayalong mai jepahem phupon lake jiten rongphar mai phu lapen kong chunbang raju be atumpen si mai jepahem phupon lapen non kewang jilang arni bhomkuru arni executive meeting setame phapon thu Puluni pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel to tante pini ke arni ke mayor ni ase nanglitum channel hin pen phan setame nilitum puluni jutang habarama hin pen suri akardom pajinglo kardom ase pini ingdeng thong ke bra ke thom karbi sunim sorong aje dengkimu apamlong puthot ke mesen pen pachun ponjia phansin nilitum tiri kamamai bang ke seng poniglo ase ke seng along setame nilitum ke chophalu hi sarpoan MLA pen chenglok EM pen chenglok do an alu hi sarpo setame mesen pen pachun ponang pu bangso alang litum along pen tame bidi sore la pen jakong horang setame ilitum long pon poposin ilitum Karbi Cultural Society mate pholuni jutang hawara hin ben ke ning thepon lo na silada ka che parai pon bang ke la hen lo e prang ilitum kan maka pami ponjia phan bang pami ponna ke dam tang ke chok che ke lele an setame puthau ilitum pachok pon thunang posi tum cherai pon lo lapen ke thegeding atum an setame mesen na phan ka pachun je phan semi alang litum tan ningak long pen ilitum phan jakong horang nang pidun poposi alang litum setame lamchak pitekang lo Lalo lapen Karbi sun sorong aje laga habar tin ta do la ingdeng thong ka bra ke thong karbi sunum sorong aje pholuni jutang hawara mai hen ben la dengki mo pamlong pa duponje nilitung ke prek jaga kamat hapon bang ke la hen lo ahok lo nilitung ke damtang an sitame nilitung kamat hapon un e ason an sitame nilitung puthot kapapleng ponyi phansin tumat hapon bom lo la se ke damtang sitame mo owe ke mi tum sitame ilitum ajutang jobat itum nim rokom aphan bang ke ting ni un e danangji la pen la so festival bang ke ilitum ting ni ne danangji na pen ting ni kertang lo ting ni long le lo asi ilitum mesen pen ke klem ponji phan sitame ilitum nong e pu sitame permanent aphan ilitum thik pon lo mo festival phan sitame owe ke mi tum le klem sitame sungnang ne lo la pen ako puthot nilitum isilam non abang ke ilitum MLA sar Dorsing Ronghang sitame yem sar Kiling sar sitame VDC chairman penceng lo ke theke ding atum an sitame ilitum along nang cherap nang chetu nulo tangka poisa sitame ilitum hanang pinang pajir thulo sita kai matkelang litum ta un eda ta hai put aningkan pen aningkan ke tikuk dokok ta hai rasila so tikuk ka veda je phanse pini sitame ilitum cherai pon lo ilitum membership hisab matela so jutang ajubat ilitum nimro comparing velji phan bangke ilitum livi ason thak thak si ilitum chirung cherek pensi ilitum bangke deposit chipi nang po la so pensi ilitum kenang so da por sitame la so pen pachun ponang po ate mo eprang sitame ilitum nim rokom bangke pathi theda nang je pu bangse ilitum cherai pon iklo Lalo lapen sin nang ka ponji dalang non het jong nang to la ke ahok lo tema ilitum la so bangke ahok lo tema ilitum la so ape mate la so khonjari pe bangke ilitum sitame mesen alu hisar po sarpi sitame isi ilitum chophalo polotante baso nongnam ape po ilitum earponsi ilitum lasi ilitum ta nongnam pen ilitum ta pipajirji lapen arwagi lapen lason takta si ilitum akarbi ilitum sopin so suntame poho kado we lake nongnam bina akhir ilitum ani siang ko chethan lo naso ilitum karbi poho bangke ilitum bangke ko mane so lo so atum sitame ke kan konane che phanok charwa palok palak bangke enang nelo la bangke silang nongnam ape pina ko la bang enang nelo puta ilitum chethan lo asila son tak tak si khonjari ape sitame ilitum tibula long kelim le daji
Apana bangke ilitum sitame ceparai pon lo sitame laso ke ceparai pon bangke puthor laso $1 mane laso lar akapreka pele limnang po bang non anta ceparai pon ke unilang tame kamat hapon dolo Central Committee himbenta si nilitum sitame kaching wai pon abangka kaching wai pon along bangke nilitum ta dodun lo jogi non prang ako me pon bomji chun ponji pusi nili mathal lo Foloni Zonal Committee pen patirpi ponsi non kewangji ingdeng thongkebra thom di ingdeng thongkebra thom Zonal Karbi Youth Festival matang te Zonal Karbi risu nim sorong aje ningkan wang son telon poni phansi pini reception committee ame seng pon lo pen reception committee ame ke seng along Foloni Center Tarabasa Haku pen tame jo la jutang jubat ke klem abang phu abang phi tum ke ong dung pini se tong pon la pen bidi sore tame mesen pipon lo la pen te non peneng ning kan an da Zonal Festival ki biadim deng ki mo pam ning kan sia sap la bang so ka ching thu rasai ke deng pon apota mei long churu pon lo pen non prang bang yarni tame chok lim ajutang itum ke sonsi ponia phan ke klemedam ponia phan itum along haku pen par non ke pinana war side lo dak dengkimo pamlo matsi karbi lo la ke KCS kalau aron barim la pine high school KTMS la bangsa high school dak bi pondo pen dak charli tum theksersar peneng la all over Karbi Anglong pen da best institution na son si man no dak pen si topar tame ke long tum dolo si ningrong lo la hai KTMS high school mane jutang jubat labang so than aron barim so ke than labang high school ke doko ko joine non krang bang ji ani risoi jang tum phan jutang jubat choklim pen ke than bon je phana war side upo pula bahai alam pini chithan pon pente misen pen pechun pon unji pusi pini ningthe pente kadok wetum ta ningarong pensi pini ripson guni ke seng pon cholo Nilip consequence ke parlo panjan along kijui kelang mate waterfall adin pini nilip pherang ke abitu pen kahumrida Lakha inkoy rapo nilip MSC consequence ke parlo panjan along patumi nilip pherang ke abitung pen isi mate langsun adim aklong an rong pen tebok het dopu rong asora tumpen nang kapachini ateng pen pherang ke abitung atum adim aklong an pale ponle isi manghumi mesi kedo pu anar ni sitame nilip along pu an kilang ni alang sun dopu munchia bangawe mate labangso alang sun lang mipi lapen step do o long podo lapen ladak ha imu aking bot teke angthor lapen harlong along mondir sitame do bon sitame nonamat labangso alang sun along pu an kilang mi adim sitame pangram chai sido La CEC Tourism Pemanpon Asonte Council along sitami midu longpon ojipu hadak arwada tumpen nang thandun lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSC Poviterong P atuma phan sitami rada tumpen RD kipi ponchia phansi chuning ripon tangte ang tonpen alam thile arjupon lona nilip chokia lapen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel ben aprang si nilimen ke thalang nilimen ke sarthe teron nasi nili kipu ye theke ni tum yo piniani la media tum aphan ke pha atheke la lo yo ladak nili tum panjan awar panjan pi alang sun along a penangan ajir ding kitang lo la si au ki ju edim ta misen la pen hadak kelang me me aprang prang arna mahem tado la pen bong kruyang thor tado
แล้วสิลาให้กิลังมีเป็นสินิลิหินเป็นพุทธศการเบียงลงกิจาสารอัตมาพันธ์นังจุนิงรีโลแล้วสิลานิลิตุมลาให้กิมิเซนกิมิอารอนกิดยอดกิมิเซนกิเทกลองปอดนังลิตุมการเบียงลงกิจาสารตุมอารอนนิลีนังจุนิงรีโลแล้วสินังลิตุมปีซีแกลมปอนิมาnilihin penal tu mupan na chuning rila panjan ke ko sorong lo poisa ing tirong poisa ing tirong pen la so langsun an kwan kilometer doji poisa ing tirong ali bepari ing tirong bang bepari tirong pen la bang so langsun la dak kwan helula kwan dui kilometer sima hinima der lomba lang kilometer 1 kilometer dui tela bang so na alangsun along bang bang atum kachathan mate ni tum karju dulong te arnam do pu la bang so arnam adim along apol pen apol pote so along la pusona ki kachatok ang ti ta do pula bang so lam ko ana hok lo nang la ge aprang ge do sita non bang ave di pena aning kandalo kawe ge non je usumar bihek gedam ta thang kisung awe non ma ge tela pu hi asai na tu chathan nam papi pa pra ri dulong la pu hi asai na tu bang teke ang thordok pula bang so teke dolang ma mata avelo ma avelo non ge am ko ang thoran ang thor chalo tela bang so lang sun aphan kwan ajak ding dolo la bang so lang sun kang tui la pen adim kwan lang me la pusona de kang tui ge kwan bak ri barong tu je dulu ke di lama ni tu lang tu nateng bote ing tu bing wang le lang mi san ha adin ala si la so dim ke ingram che lang ni ke la si la so kapang thai pe ni phanang li tum pen ka beng long ke the ke din tum phanang li tum hen pen ni kilo pe ni pudu nga tong ma tu ni tum ma pudu ning tung mane exam man ke stop bang ka beng long pen ni scheme pc sapha pilo si pelang mi sen cham na ha si sonda thala dakta ari du mang itu ngada panjan hawa la ke nili puthot chuning rin thola la bang ke ni tum ar idu government karbiang long ke ja tum nili claim pieson te nili hin pen ta puthot churo thlo la si jo la dak panjan ahawara long panjan alang sun pu haku penta kichit thang o adim binong sitame ladak aprang apakta la so abang so alang sun dam hai he athi ladak aprang ke arnam sudak pusi bang hiata kichithan la si ladak la so alang sun along kijui athai chiri pli pho ajaga doji jui me as do o ladak kelang athai do o la sila daka ju ke do adim ta do aprang puja ahut pulote amithang si la dak arna mahem ta do la dak amithang si sindu ta chi hi angji la pen hat la dak sender do pen vuthung ichor do la son si ako a phisar phusar ahut non puta la son si chethang pen la puana thu apakta kedam hai he si aprang ke ong sitan nona bang ke kado kawe bihek thihek mumali tum anta kijui dam hadak dam bom lo la si ne li la dakar biang long kethe kidinge tum han dak eli tum loker mac pobitro rong pia phan peli tum kaching hon ne ning ke mine bang phu doctor tuliram rong hangsara phanta nilihin pen chuning ri iglo la sila bang su alang sun along kupini isi iskim kedeng pen labang su alang sun along isia pak ason bonaite pusi nilihin pen chuning ri dunlo nangli tu media true pen nilimen subhasteron awang so lang sun long step hot rock ando di lang ching oh step lang me I step do o la da la si alang sun ta misensan pen kiju adim pen non puta dang la ani ke solo te la dang nang ke ju adim munit wang pik pik la si nili nang li tu media
hoi along ni li nang chuning ri dun ke lapu ikhen lo Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me